Bapak ada juga kemarin tadi. Ya boleh. Oh iya, itu dulu Bu, nanti tak ambil. Ini lewat mana mah? Apa sana? Kasih dia apa? Sana. Kakak, jangan pegang HP dulu. Biar suara. Udah pernah betul ya? Iya Kak. Iya. Udah kelihatan. Jauh banget tapi. Iya. Anak nggak bisa enggak? Oh, itu tuh kelihatan. Ya aku juga kelihatan. Mau main air nggak? Ya sama aja. Itu jalannya kayak gitu.